Þórshöfn er ákaflega snyrtilegur og fallegur staður. Og héðan er byrjuð við leið út á Langanes. Hér á Þórshöfn er alla mögulega þjónustu að fá. Þetta er góður áfangastaður. Hann þarf ekki að vera áningastaður, þetta er áfangastaður út á fyrir sig. Hér getum við skellt okkur á kajak, við getum fengið okkur að borða og að sjálfsögðu gist bæði hér og í nágrenninu. Þórshöfn er staður sem við þurfum að heimsækja. Það er húmór hér á svæðinu. Þetta er nú bara enn eitt skálinn. Ég er komin að Ytra Lóni á Langanesi, skellti mér út frá Þórshöfn hér eftir nesinu og ég hér á Ytra Lóni, hér er sauðburður í fullum gangi. Rétt hálnaður, segir hann. Að halda áfram, það má ekki gleyma sér í sauðburði og því að dásta Land Rover sem er fallegasti bíl sem framleiddur hefur verið. Alveg satt. Ég ætla að halda áfram, ég ætla að skora ykkur bjargi, sjá hvort sem komist ekki alla leið þangað. Þá erum við komin alla leið út að Skoruvíkurbjargi. Hér á bakvið mig er útsýnispallur og af honum þá horfum við niður á Stórakarl sem er klettadrangur hérna við ströndina og á honum er geypileg súlubyggð. Við slúum sjá hvort að ég lifi þetta af að labba hann út. Þetta er ótrúlegu staður, sjáum hérna ofan á súlubyggðina, hérna bak við mig. Vá, wow. Þetta er Það að keyra út Langanesið er draumi líkast, þetta er þessi leið, hún er upplifun, hún er, ég á ekki orð, hún er bara stórfengleg, ég er svo rasandi, þetta er yndislegt. Ég er staddur í Skoruvík á Langanesi. Hér er rekin eitt sá mesti á landinu, leyfi ég mér að fullyrða. Þetta er ótrúlegt magn. Hér eru heilu fjöllin af góðu byggingarefni. Þetta er ótrúlegt. Þegar ég komið hingað með börnin, þá er gaman að sjá hvað við finnum í fjörunni. Ég er komin út að Fondi, Ysta, Oddi, Langanes. Leiðin hingað er vel greiðfær. Hún er magnþrungin. Hérna komast við í beina snertingu við ótamda náttúruna. Þetta er eitthvað sem við verðum öll að prufa að minnstakosti einu sinni á ævinni. Nú erum við komin yfir að Bakkaflóanum og hér rís það úr sjó Gunnólfsvíkur fjall. Afskaplega svipmikið og falleg. En við skelltum okkur yfir Brekna heiði sem liggur hérna upp. Hér á bakvið mig þá sjáum við bæ.
eyði bíli sem heitir Djúpilækur. Við höfum öll heyrt þess getið, en við höfum öll heyrt getið Kristjáns frá Djúpalæk. Hann var skáld ansi gott, hann fæddur hér. Og hérna við veginn minnismerkjum Kristján. Og vel þess verið að stoppa hérna, lesa þetta aðeins yfir. Og fólk á að minni kynslu, það mann nú kannski helst eftir Kristjánu frá Djúpalæk. Við munum öll eftir Pílu Pínu. Steinarnir eru strengir og allt það. Rétt eftir að við keyrum fram hjá Djúpalæk, rétt áður við komum að Skeggjastöðum, þá hér áningastaður við veginn sem lætur ekki mikið yfir sér. Þar bílastæði fyrir tvo bíla. Hér heitir Stapi, hér gaman að labba nær að ströndinni, labba hér fram á Stapan og horfa þessi kringum sig. Þetta fallegt svæði og vel þess virði að labba hingað niður eftir sem tekur það bil eina mínútu. Bakkafjörður við lok Norðurstrandaleiðar eða upphaf. Hann upphaf og endir alls? Það spurning, en hér frábært tjaldsvæði. Hér útsýnið yfir Bakkaflóan ómótstæðileg. Við horfum yfir á Gunnólfsvíkurfjall hinum megin við flóan. Hér lífleg smábátaútgerð, hér gott gistiheimili og hér að opna veitingastaður. Þetta verður þess virði að heimsækja. En tjaldsvæðið ónatalega stórfenglegt. Það ekki mörg tjaldsvæði á landinu þar sem að hreindýrin geta kíkt á því.